Arihe? Yaducitse. Uvuze? Yaducitse ariruka. Njye navuganye nawe turishye. Ubure mpabuje. Ubwo se ushobora kumbwira gute ukuntu yabacitse? Nawe ungana utyo? Kuki mutamufashe? Twa turi kurwana aragitsika. Haje amasaza ye barabugira niyo twasubira kwa muganga. Ndamushaka yapfuye. Uri kunyumva? Turabikora. Ndamushaka yapfuye. Urumva? Yes. Uri kunyumva? Yes. Itumva imbere vuba. Bose baba bitore bo baje tushikisha ndabakira. Bose baba cyane rwose. Ora cyazongera ntabwo tuzongera bose. Abacika gute? Bose ntabwo tuzongera ubutatu. Hano kumwe mfukamishika kama. Mwoko hejuru vuba. Kanza mama garundi. Ndabona akazi kawe na nini. Ndagushaka. Ndagushaka. Banguka vuba. Nshaka ko muzanira yapfuye. Muraho. Basore banje. Mvuze iki? Yako basore. Urabona? Ndagushaka ari umupfu bitarenze uyu munsi. Bose nibyo turamuza. We, mwese hasi. Ego boss. Hasi vuba. Hasi, gamba.
ukomeza kugeza igihe ngarukira uranyumva? Yego boss turabyemeye. Nicaye mabuja. kwicara sho. Umva mwabyana. Yego mabuja. Isi yo murayizi. Yego isa. Kugira ngo mwese wamukobwa mwamubonye. Yesu. Uyu munsi Yego. ushaka kumupfu. Yego mabuja. Maze wisi mumuza. Yesu. Maze wisi tupanga mishoro zigapfa. Yego mabuja. Umwana uri kubikora muri mwe. Yego. Kandi urupfu mukina naruko. Ese muri kurukira igitaro uri hafi yawe. Yesu. Bivuze ngo nzafata. Yesu. Cyane cyane muri bo. Isi yose yo gupfa cyane. Bivuze ngo uyu munsi ni momba dio. Umutwe wanyu. Ifumbire yo gutakira vomererwa amaraso yanyu baba bakanya. Yesu. Henuka man. Haguruka nawe wambobo. Mabuja nasaba gurukire ko gato nje kunyara. Mabuja gato nje kunyara. Kunyara. Mabuja mama nje kunyara. Harimo umugambanyi kandi cyangwa ukamufitana umutanga amakuru. Iyo phone. Maze iminsi diro ziri gusa. Yego afande. Afande tugize ikibazo mwaduwe musada. Yego bimeze bite? Reba kamwe hamwe mwize kunjyana ubushize tujya kuri mission. Yego ndahibuka. Ari muri cya gice kirimo imigano myinshi. Yego ndahibuka ndahabona cyane. Sasa mbonye timu irimo gupanga deal zo kwica umwana w'umukobwa. Sinzi niba afande kabisa mwadukohereza ku musada uryo tukareba uryo dusava uwo mwana. Okay, reka nze apange abantu nze mbwire mukuriye wa mutwe ushinzwe ngeza cyaha zibijyemo. Yego. Yego. Karamukanya urabona igisubizo? Asante sana. Sawa. Mbona yangi kiruru ba. Mabuja Yana ndi kubatuma mama. Nyeneye ko munzi ari bamu. Yesu. Ndambiwe induru zanyu za buri munsi. Mabuja turabikora. Uyu munsi. Kandi igihe muri kukibona ko kiri kugenda. Igihe genda cyane. Amasaha abiri mbe mbona wo mu magara mwinga kumurangiye. Mabuja ariko ntitujye tugutenguha urabizi tugira vuba cyane. Wani nana abantu banengwa nka. Uyu munsi noneho ni papa. Itinda kwanyu niko kubura kwanyu. Yesu. Kizimbobo ndi kwana zo. Ndimuswe twadiri yapfuye bwije bwakeye yapfuye. Kwisa. Reka mbibonye. Ngiye gusubira ku isoko y'ubugome nabababaza mereye kurwara kw'ikirenge nagira umusatsi urambuye ariko ndi kubaceka yagenda polisi zawe
afande ari kumamagara ngo afitiye amakuru. Byose bimbwiye iki? Reka mutegereze azitigiye. Reka mutegereze. Neza ndabona wubahirije igihe cyane rwose kandi ndabona ukomeje kuba umuntu mwiza nta kibazo mu kazi kawe maze kumenya amakuru y'aba bashimusi bamwe bazi iminsi bashimuta abantu babica maze kumenya amakuru rero nicyo tugiye gukora niyo mpamvu bahurira kugira ngo ugene tubiganireho ugende ukurikirane kira kibazo tumenye buriya bugome ahantu uri ari amabandi ahantu ashinge shimuta abantu ariko ndakubwiye ngo ushyiremo imbaraga kuko ndagira ngo duhashye buno bugome ntabwo buno bugome tukibukeneye muri iki gihe dukeneye ko abantu babaho mu mudendezo kandi ugomba kubishyiramo imbaraga cyane rwose kandi bimubwiye ubyubahirize kandi ngeneye amakuru yawe kugira ngo karagatsiko k'amabandi tugahashye ariko hashobora kuba harimo bamwe mu bapolisi bacu bakorana na karagatsiko nabyo ubigenzure neza ariko ndashaka igisubizo nyacyo uzi ko ari byo nanjye nkeka ko hari abapolisi dukorana harimo abagambanyi nanjye nibyo maze iminsi nirukanka komeza urahibuka ahantu hari imigano kuruzi ibyo maze iminsi aho hantu ni ubariho mushakira kuko niyo makuru nahawe nibyo kwa kugashobora kuba ko gatsiko ariho gakorera ibyo maze iminsi nanjye muri abapolisi harimo abagambanyi muhagiye tariko uzi ko ari byo nibyo niyo mpamvu twajanga kugira ngo tubiganireho neza ni ubikore kandi buriya iyo maze kurakara ku kazi nubahiriza inshingano z'akazi sawa urakoze kumpaye amakuru ni ngombwa bakeneye urakoze rwose nibyo nanjye nari maze iminsi ndimo bari abapolisi n'abaketse urakoze kumpaye amakuru bizagere ndagushimiye sawa ngaho genda ndagushimiye ariko hashobora kuba harimo bamwe mu bapolisi bacu bakorana na karagatsiko nabyo ubigenzure neza ariko ndashaka igisubizo nyacyo muri bya birara dukorana harimo umupolisi ariko buramufasha ahita amwica kandi na fande nawe yashaka kubigenderamo